Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Chaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programa chaywan sábado domingopi revista semanal Rimariyninchik kunan tarikunachkanchik 28 diciembre killa. A ver, hayka punchawllanta kachkan wata ripukunanpaq. Kimsa punchawchallaña, kimsa punchawchallaña, reconteo, reconteo, wata ripuq ripuqllaña kachkan, yaqamuchkanña 2025. Horanchikpas apurayllaman, mamallay, mama, ya son 9 a 9:37 minutos. Media hora de programa, media hora taña wachkanchik, horam ganawanchik llumpayta. Pero apurawllaman wawqillaykuna palaykuna kay tayta no kay willakuykunata rin unayña riki ñawincharqanchik, pero yuyarisunchik ya golpe de estado ruwarqaku tayta Castillota uchku wasiman apaykurqaku kay tayta Aníbal Torres ladonpi rika muyurirqa, chaymantaq cuidarqa, pero a la vez este amigo y enemigo. Kay tayta Aníbal Torres kasqa riki del Servicio de Inteligencia de la CIA wawqillaykuna en tiempo de Fujimori. Fujimori tiemponpi servisqa CIA-ta riki, más bien fujimorista mancinista Keiko Confietti. Es su Fujitopo Aníbal Torres, 1995 watapi riki kay Universidad Nacional Mayor de San Marcos ukupi kasqa como soplón. Pay willakuyta apaq riki Montesinosman riki, paykunam paykunam tukukuna nispa riki. Y kunan pay riki tayta este Castillo Palaciopi kaptin traicionarqa riki. Bueno, cosas, cosas, wawqi manaña kunanqa hasta ni ichuq alliki alliq ichuq makiki o alliq makikipis confiankiñachu. Cosas de la vida. Chaymanta riki noticias internas, un poco de reflexión, cosas, a ver. Chaymanta riki kay este avión, iman sutin kay avión. Bueno, mana sutin kay pasachu. Kay Navidadpiraq wawqillaykuna palaykuna kay avión wichiykullarqa riki kay Atcaut nisqan lawpi. Chaypi riki 67 pasajeroyuq purisqa riki, 32 salvakurullasqaku wawqillaykuna palaykuna. Chaymanta riki willakamurqa autoridad de Azerbaiyán y Kazajistán. Paykuna riki qhawachkanku, incluso kachkan video kachkan muyuchkan, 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 chaymanta riki aeropuertoman kamas tiyaykuspan ¡fua! Tuqyarurqa riki wawqillaykuna palaykuna. Kay avión 67 pasajero, porque avionpiqa kayna tuqyaptin o chay chaypipas wichiptinqa asllam salvakunku. Kanku hay accidente en Kazajstán, incluso videopipas grabasqa kachkan. Tiyaykam tiyaykam un incendio. Bien, wawqillaykuna palaykuna rimarisuntaq riki kay tayta Yoon Suk Yeol. Paymi riki hamurqa kay mama Boluarte saludaq riki kay hayninpa chay reunión riki Asia Pacífico nisqan apakurqa chaypi riki. Y chaymi kutiruptillan yaqa semanallanman riki qarqurunku kay wiraqochataqa, kutirun semanallanman qarqurunku kay presidente Yoon Suk Yeol. Yeol chayna sutin riki, presidente surcoreano o presidente de Corea del Sur. Pay riki hamurqa kay Peruta, Limata, Boluartewan riki fotokunata, videokunata, incluso tomanakurqaku, incluso conveniokunata ruwarqaku. Kutirun semananmanta wischurunku. Pikuna wischurqa? Congreso, ya wawqillaykuna paykuna, Congreso, pipas atipanakuy kasqa Congreso entre esta el presidente riki y Congreso qhariarun wawqillaykuna paykuna, haykapi chay pasakurqa 3 de diciembre nisqan punchawpi riki. pay kamachisqa riki aw llapa militarkuna chay congresota wichqamuychik nispa riki aw chaynata ninku riki aw según willakuykunaman hina. Y congresoñataq riki aw imaynam wichqaruwasunchik qariyaruwasunchik mejor qariyarusunchik kikinta nispa qariyarunku chay igualito kay Perupi pasakurqa nawan aw Vizcarrawan aw igualito pues aw Vizcarra congresota wichqarqa y congresoñataq Vizcarrata qariyarun más o menos chayna pasakurqa riki wakpipas aw chaysi kay tayta Yoon kamachirqa riki es que este incluso ley marcial nisqanta rurarqa ejercitota kamachirqa ya bateatam ruwankichik ya llapa chay nakunatam legisladorkunatam qariyarunkichik ya palacionman yaykuruspa nispa kamachisqa chaymanta denunciasqa kachkan investigación kachkan casos de corrupción wakpipas kasqa riki aw. Ay mana maypipas chay corrupcionkuna escapanchu wawqillaykuna panillaykuna corrupción llaqtapipas Corea del Sur es potencia mundial wawqillaykuna en tecnología, ciencia, tecnología chaykunapi vecinollami que kay Corea, este, Corea del Norte, pero Corea del Norte mana desarrolladochu, Corea del Sur sí. Y chimpallantaq riki Japón, Japón pasó igual tecnológicamente atiysapa. Y uran law chimpalawnin o manam inti chinkaykunan. Inti chinkaykunan lawpiñataq China kachkan, China continental. Y uran lawmanñataq kachkan este chay China isla riki aw Taiwán nisqanku. Entonces kay Yoon Suk Yeol pay riki chay presidente de norcoreano riki aw y pay riki kaqaya incluso investigasqa kachkan por este por corrupción wawqillaykuna panillaykuna riki aw incluso nichkanku riki por 6 meses a 6 meses kachkan riki plazo validación invalidación chay qariyanakusqankupas riki aw cosas que pasan chayna riki kaynamanta rimasunchik aw kay Israel y namanta Israel y Gaza o Gaza, gazenses, Franja de Gaza. Israelitakuna tropas riki o tropas israelíes wawqillaykuna paykuna hospitalta riki Gazapi dinamitaykunku, no? Kañaykunku. Pam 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 paso kañaykunkuraqtaq. Kaynakuna kaptin llakikunchik riki a ver ima huchayuqma chay a ver doctorkuna unquqkuna porque hospitalpi kachkan unquqkuna riki hatunpas warmipas qharipas taksa warmakunapas riki y chaynintinta lliw kañaykunku ayqinkuchiki chaypi atiqkunaqa mana atiqkunaqa riki manaña riki Israel evacua la fuerza nichka la fuerza hospital kaqkunata la fuerza kañaykuptin mana chay preparunankupaq ayqinku riki total kay Israel chay Gazata chinkachiyta munachka paqwaychata qariyaruyta munan y chay gazense nisqanku palestino ninkuta paykunata riki qariyaruspan manaña kutiykunantaq dejanqañachu chay Hamaskunam kutiykamuchkan nispa chay cuentowan porque según nisqankuman hina objetivo de Israel es recuperar todo lo que es este Asia Menor chay Canaán nisqankuta Canaán bíblico chayta recuperar munachka riki todo lo que es desierto Sinaí chaytapas dueñoñam karqa hinaspami kutiykachipunku riki por presión presión mana prisionchu presión internacional chay vecino llaqtakunatapas qariyayta munachkan porque Israel kachkan rakinasqa riki chaytapas recuperayta munachkan llapachanta al 100% llapa chay musulmán nisqankunata riki chinkachiyta munanku chaynapi Israel chay territorio bíblico nisqanta paqwaycha recuperananpaq riki pero mana nunca kay Canaán nisqantaqa Israel bíblicoqa hatallirqachu riki siempre karqa pero los fenicios feniciokunata mana atirqakuchu paqwaycha qariyayta wawqillaykuna pallaykuna. Siempre karqaku, awqa riki Israel, payta Bibliata ñawinchay chaypi kachkan. Y kay inti qispimunan law chaypi kachkanku riki chay huk partin kay gazensekunapa riki paykunatapas igual riki primero kay Gazata recuperarunqaku no sé huknintaña recuperasunchik nispa nichkanku en realidad riki. Bueno, imapiya kay tukurunqa riki kay kay guerra wak Medio Oriente nisqanpa wawqillaykuna palaykuna. Mientras kay guerra Rusia Ucrania chaypiñataq riki avión riki kay vecinon llaqtapa tuqyarun riki. Hinaptin nichkanku riki kay rusokunam chayta ruwarun nispa, pero Rusia nin manam ñuqayku chaytaqa ruwaniku, pero pampachakuynikichikta mañakuniku hinaspapas riki este ima ninkum chayta este pésame ninku, pero mana pésame pésame wañukuptinmi. Entonces más o menos chaynata riki nichkanku riki. Bueno, 20 de enerota suyasunchik kay guerra tukurunqachu imayna Donald Trump asuminantaraqchik, pay asumiruptin achka hamukuchkan riki política internacional kay Perú llaqtapaq, tanto Panamá, tanto Medio Oriente, tanto China, Rusia y chaynataq riki OTAN, OTANwanpas va a haber historia nichkan riki. OTANmantam Estados Unidos lluqsikurunqa nispataq riki. Y chayñataq riki Ucrania, Ucrania chay guerra tukurunqa ñuqa asumiykuptillaymi nispa. Entonces ña eneroman chayaykuchkanchikña, pero 20 de enerotaraq asuminqa. Pay nirqa riki 20 de enerota asumiykusaq temprano, hinas dartinmanqa ya 2, 3 de la tarde, 4 de la tarde ya guerra tukuchkanqañam nispa nirqa riki. Bueno, qhawachikasunchik chaykunata, qhawachikasunchik wawqillaykuna palaykuna. Bien, chaynataq riki wawqillaykuna palaykuna kay wakiqtaraq kay sasachakuytaraq ñawinchaykusunchik, ahí está. Qayna punchaw chay anómalo oleaje ninku chay kasqa riki kay lamar quchanchikpi wawqillaykuna palaykuna hinaspa llapa buquichakunata riki chay lanchas nisqankunata lliw kuyurachin riki lamar qucha patanpi kaqkunata riki kaqay kaypi tablayantaña riki uf patana patanata rikuchkanchik wawqillaykuna palaykuna según kay fotografías waknata ruwaparun ma tablachamanta rurasqami chay canoas chay lanchas chaychakuna riki. Ay, chaysi riki wawqillaykuna palaykuna 500 pescadores artesanales perjudicakurunku. 500 pata chay buquichankuta paqwayta riki kay lamar qucha lapuparuspan lliw ima niswantaq kaypi challurun nisunchu, claro, challurun challuytaqa bueno, challurun nisunña porque mistipiqa destruir. Entonces wawqillaykuna 500 500 pescados artesanales perjudicados. Chayna pasakurun riki waka norte lawpi provincia Paita. Chaypi wawqillaykuna palaykuna. Manchayllachu, mana chayllachu chay lamar qucha lapuparun hinaspa hasta wasitapas hayparusqa los zorritos, los zorritos chayqa rikachkan norte lawpi wawqillaykuna palaykuna. Chay lamar qucha patachanpi karqa riki chay hotel nisqanraq, hotel hatun wasi riki wawqillaykuna palaykuna. Chaqa chaymanpas hayparun hinaspa chaytapas kaqa ya sirirachisqa wawqillaykuna palaykuna. Lamar qucha sirirachisqa. Entonces kay clima nisqanpas tumpa piñakuyniyuq kachkan, mana chayllachu ñawinchachkanchik de que kay sur lawmanqa qasañas qallaykamun, mamallay mama. Kunan kay punchawkunapi tumpata usyaykaramun, hinaptinñataq qasañataq qallakaykamun. Na chay runtu para llapa hasta carretera allichaqkunatapas warmachata rayurun, rayukuna lliw uywachakunatapas michiqkunatapas hasta moto kaqtapas huninpi qayninpi rayurun. Ñataq usyakachaykamun chay travisaruspa hinaspañataq ña chakichkanñataq ratuchalla sarakuna, sarakuna tarpuchakuykuna lliw chakichkanña, qarsuchkanña, chayanachkanña. Manchayllachu astawanqa qasañataqsi altun lawmanqa mana kay ñuqanchik lawmanchu, sino para el norte y para el sur principalmente. Wawqillaykuna palaykuna muyukachamuchkan qasañataq. Chay chikchipara mana Dios qasañataq nispa nichkanku. Chaysiki papa tarpukuykunata, arvejachakunata, habaschakunata, sarchakunata lliw afectamuchkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá chay chiri qasa ama kay ñuqanchik lawman chayamunmanchu porque chayaramunqa hinaspaqa yanurapuwasunchik kay alto lawpi kaqkunapata riki hinaptin chiki mikuy pisirunqa riki mana qispinqachu riki cosas de la clima wawqillaykuna pallaykuna ya cristiano runaqa riki católico evangélico mayqin kaspapas taytanchikta mañakuychik riki chay sasachakuykunamanta waqaychaykuwananchikpaq. Chayna kachkan kay clima nisqan wawqillaykuna pallaykuna medio bravo bravucón. Chaynata riki a ver accidentes chaykunapas kachkantaq riki accidentes tránsito kay Villa Quintarina nisqanpi chaqay kay camioneta haytarayarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Accidente de tránsito karusqa riki kay sector Limatambo distrito de Villa Quintarina kay Yunkalawpi Braen ninchik ñuqanchikqa chaypi kay pasakurun. Chaysi riki según este rikuqninkunapa willakusqanman hina kay carro llumpayta correchallasqa riki exceso velocidad ganaron riki velocidad carrota hinaptin riki chay haytarayarun riki haytarayarun hasta carropas carropas haytarayasqa runa. Bien, entonces ya está, noticias de accidente hukpas kachkantaq, hukpas kachkanta igual, pero kayqa manaña accidenteñachu, sino chay mana allinkunapa rurayninña. Camionetata wawqillaykuna pallaykuna kay Huanta, carretera Huanta Luricocha nisqanpi suwarullanku, chay riki chay camionetapi qullqichapas kasqa, chankunapas kasqa chayta riki qipirikunku wawqillaykuna pallaykuna. Camioneta gris metálico nisqana kasqapas riki chayta riki runakuna armayuqkama uyachukuyuqkama asaltarullasqaku pasajerokunata. Hinaspa este camionetatas apakunkuraqtaq. Hayk'asaq chayta rurasqaku pichqa runakuna, pichqa runakuna armayuqkama. Ima armawan? Yachanchikña riki kay policía militar chay armawanmiki. Imaynanpi makinpi chay mana allinkunapa makinpi chaykunapa suwakunapa asaltantekunapa makinpi. Ya kay malos policías nisqankunamiki rantikunku, regalanku, rantikunku, son sus cómplices pues. Porque maymantam chay armakunata consiguieronqaku. Chay armawan riki asaltarunku wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos 7 de la noche nisqanta tutachaykuqta chay pasakurun kay carretera Huanta Luricocha. Así que ñanninchikkunapas peligrachkantaq illanapaq hinañachu wawqillaykuna pallaykuna carreterakunapas. Más willakuy, más willakuy kay noticias nacionales nisqanwan riki. Más que nada kay política nisqan riki chaymanta rimarisunchik riki. Borran grabaciones nisqa mamallay, mami kay suwakunaqa kay delincuentes del Congreso wawqillaykuna pallaykuna chayta ruranku riki. Bueno, a ver. Nichkaniki borrarunku, a ver, kay churaykusunchik pantallasunchik ahora sí. Suwarunku wawqillaykuna pallaykuna, este suwarunku nichkanchik. Borrarunku, suwarunku y borrarunku, o sea, chay datos nisqankunataya. Karqa grabacionkuna riki kay red de prostitución nisqanpa riki, chayta riki paykuna borrarunku kay congresopi, chay oficinakunapi. Y mana kanñachu chayta riki chay tayta Burgapa nan riki abogado wawqillanchu kasqa. Recuperay chay grabacionkunata, chaypim kachkan riki imaynanpi hermanoy wañuchisqanta nispa nichkan riki wawqillaykuna panillaykuna. Mana riki paykuna denunciachikuyta munankuchu, hasta pruebakunatapas riki borrachkankuña, hinaptin riki ya no hay pruebas, como no hay pruebas, todos salen libres desde tayta César Acuñamanta qallaykuspa. Parece que César Acuñita está involucrado wawqillaykuna pallaykuna. Chay red de prostitución nisqanpi, porque paypa riqsisqan yachasqan chaykuna pasakurqa chaynintakama. Atiyta rantisqaku, votokunata rantisqaku, qué tal chaykuna pallaykuna. Chaynataq kay mama Balearte Boluarte riki estrategia riki payqa rantin riki militarkuna rebelakuyta munan ya sueldoykichikta yapachaykusaykichik chaynataq riki armamentota, carroykichikta, avionchaykichik, helicópterochaykichikta rantiykapushaykichik chayta. Susiqa ñuqam sayapakunaykichik. Ya, imayqinpas chay protestan, ya, hamuychik chay protestakuna, huelgakuna, huelguistakuna nisunchik. Jefenkunata qayarachin hamuychik ya, toma tu 500, tu 1000, 2000 soles, o 50, 100 mil, según rika, ya, upallakuychik, disimulakuychik nispa, chaymi kay paro riki, paro transportista hikutachakullachikarqa, como paro transportista sosigaron wawqillaykuna pallaykuna, pero mana tukuchkanchu hinallaraq chay asalto, incluso chay Imperial, Imperial chay carro interprovincial, hasta interprovincial iskapanñachu chay sicarios, chay cupo cobraqkunamantaqa wawqillaykuna pallaykuna. Manañam empresas interprovincial pues, chaynalla kan hinaptinqa hasta empresa interprovincialpas manañapas lluqsimuyta munanqakuñachu manchakuymanta rikaw, por miedo a los balazos, a los asaltos, principalmente a los balazos, pero asalto riki manam cada ratochu riki, pero sí chay sicario nisqankunaqa riki sapa punchaw paganayki tantota mana chayqa un balazo, un cohetezazo carroykita o aylluykita otaq cocheraykitapas nispami amenazaykunku rikaw. Pero kay llaqtata llaqtapas paro, paro, paro. Imata ruran kayman Boluarte? Ah, vamos a comprarle ya, sueldo mínimo yapaykusunchik. Chaysi kay enero killamanta nichkanku sueldo mínimo yapakuykurunqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku, ah. 1108 lla karqa rikaw. Ah, 1008, 1808 chaynalla karqa. Kunan yapachakuykunqa wawqillaykuna pallaykuna sueldo mínimo, en un 4% ña aprobasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynataq riki chaynallataq Congreso aprueba ley para abogados kunanqa Congresom lliwchata pagachikuyta munachkan, lliwchata controlayta munachkan kay congresistakuna paqway suwa suwa rikurikurunku qullqinkuwanchik tanto tanto qullqita ganachkaspaq pagachaykunmanku. Kunanqa leyta ruwakuykunku hasta abogadonkutapas ñuqanchiksi pagapusunchik. Ah, porque pitaq a ver funcionariokunata, trabajaqkunata, alcaldemanta qallaykuspa y cualquier funcionariota pagan, ah, ñuqanchikpa qullqinwanmi ñuqanchikmi paganchik. Igual congresista, igual todos los funcionarios, asesores, kunanqa hasta paykuna quejapi kanqa rika, quejapi, problemapi, como caso de los niños, como mama Keikopa rika, juicio chaykuna tinqa manaña qullqinkumantachu paganqa, sino ñuqanchikña pagasunchik, chaytas leyta ruwakuykunku wawqillaykuna pallaykuna, con 22 votos en comisión permanente aprobaron en dictamen. Que chay nichkan rikaw, may chay chay maytaq chay chay kay kaychap kachkara chay chayta rurachkan. Mana chayllachu, sino Congreso aprueba, kaymi kaw. Congreso aprueba que los abogados de partidos políticos sean pagados con recursos públicos. Ah, ¿qué tal? Ahí está, pues. Ñuqanchik pagasunchik chay hacha políticokunapata. Kaypi kay leykunata chinkachinapas kanqa, pues chaykunata ruraruspaqa manam chinkachiyta munanqakuñachu riki. Ah, chaynataq chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna ya Puno declara la guerra chay nichkanku. Año Nuevomantas qallakuykunqaku Punopi kaqlla lucha, mallay mama. Chiqapchu karunqa imaynataq, porque nichkan kayta riki tayta Rogelio Yucra, natural del distrito de Zepita. Puneños reiniciarán huelga el año nuevo bloqueando carreteras chaysi militarkuna, avionkunapi, helicópterokuna, tanquekunapi riptinpas chaytapas defendikusaqku ñuqaykuqa nichkanku. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, pueblos aymaras Ilave, Yuli, Pomata, Zepita, Yunguyo, paykunas chay paroman yaykuyta munachkanku desde este lunes, huelga indefinida, mallay mama contra Boluarte. Y chay año nuevota chayna chaskiykuyta munachkanku. Ah, qhawachkasunchik, qhawachkasunchik wawqillaykuna, pale, anunciollaraq kay kachkan rika, kanqachu paro imayna, pero Puno lawllapi kay distrito ñawinchamusqanchikkunapi rikaw. Y kay noticiakunamanta tukupananchikpaq, porque ya son las 10 de la noche, Tayta Castillo denunciaykunña riki kay mama Patricia Benavidesta y chay fiscal Marita Barreto paykunata por supuesto de presión a colaboradores eficaces. Yanqata o yanqamanta kay calumniaspanku chay carpetas fiscales nisqan rurasqankumanta. Kaypi kachkan documentos, ahí está. Aquí está wawqillaykuna palaykuna mana kayqa Nacho rikao imaninkum chay broma de 28 a veces chaypis kachkantaq rikao. Chaymi tukunanqa tumpa asllata riki willakuykunata hurquykamunchik. Kay equipo especial contra la corrupción del poder EFICOR chaypi riki mama Rita Barreto riki umallirqa y chaypi riki paykunaqa llapa imatapas lliwña churaparusqaku hinaptinsi riki pitapas caso Bruno Pacheco, caso este, bueno, achka caso kachkanku rikao. Tayta Castillopa contranpi testigokuna rimaqkuna rikao. Y paykunata riki ña hapiykuspankuqa kayta rima kayta rimanki wakta rimanki nispaña niqku. Mana chayllachu, sino tapuqku de frenteña, ya, kayqa imaynataq, kayqa imaynataq, kayqa imaynataq nispa. Entonces, listochallaña kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan riki presionaqku chay testigokunata hinaspaqa riki, oh, testigo tumpachata arí niq hina kaptin, ahí mismo chayqa filtrasqa karqa prensaman. Ya ves, Castillo corrupto, ya ves, Castillo recibió tal, ya ves, Castillo kayna, ya ves, Castillo wakna, ya, chaypaq riki. Pero en realidad mana chayqa kasqachu, mana kunankama demostrachkankuraqchu wawqillaykuna. Entonces, ahí está, Castillo denunciaykun riki a ese grupo especial contra la corrupción de FICOR, Marita Barreto, chaynallataq riki hasta fiscal Jorge Mauro García Juárez, paytapas wawqillaykuna pallaykuna por falsedad ideológica, coacción y abuso de autoridad. Chaynallataq riki en estos casos, ima kasukunamanta tayta Castillo contranpi documentokunata rurarqaku corrupto, corrupto nispanku, caso de Marca Group, Marca Group, chaynataq Petro Perú, Puente Tarata, asesores en la sombra y caso Anguía, chay aeropuertomanta, supuesto helipuerto de Anguía. Chaykuna tariki anqapa chay wichichinankupaq riki tukuyta rurarqaku rikaw. Y imaynanpi porque Sara Goday, un testigo tayta Castillopa contranpi rimaq kunanqa nin, ñuqataqa kaynata rimanku waknata rimanku de frente niwarqaku. Mana chayllachu sino kayqa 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 chay tumpaykunki Castilloman nispa niwarqaku, chaymi tumparqanchik nin rikaw. Entonces pikunan chay ruwaq kachkan mama Patricia Benavides rika, caso Bruno Pacheco también, chaypas ancha rimay karqa, paytapas chayna igualito. Ñuqata tapuwaptinkuq ñam preparasqaña kasqa, hinaptinmi huk kaqchanta chaynachusmi karqa nispa nichaykuta, ya ve, Bruno Pacheco dice que Castillo esto, que aquello otro. Son, pero ¿qué tal o qué tal fiscales, ah? Chaynaqa kachkaña denuncia riku wawqillaykuna. Ojalá y kaykuna funcionanman, kunan chay atiypi kachkanku paykuna rikaw, por ejemplo, Willax, Willaxpi chaykunapaq publicasqa riki karqa rikaw. Entonces pikunata denunciachkanku Marita Barreto, Jorge García por lo de Espinosa, Primera Fiscalía Suprema en lo Penal y Fiscalía Superior, Séptima Fiscalía Corporativa Penal, Cercado de Lima, Breña, Justicia, Rima, Jesús María, chaykunapi chay wawqillaykuna pallaykuna chay denunciakunata riki churasqaku kay Castillopa contranpi rikaw. Entonces ahí está, pues denunciados wawqillaykuna pallaykuna, chay acusaqninkuna denunciallaraqya. Y chay riki denunciakuna purinqa riki juicioman pasanqa. Bien, entonces wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikta tukupaykunchik, paqarin riki hasta kay política nisqanmanta rimarina kanqa y algunas cositas más rikaw kay wata ripuy ripuychata. Ratulla riki willachakuykunchik willakuykunata, chaynaqa ripuchakusaq pasachakusaqña. Qamkunapas riki samachaykuychik, samachaykuychik. Hasta samarisunchik kay willakuykunamanta. Porque ña año nuevo hamuchkanña, 2025, así que hay que hacer cambios, grandes planes. Ripuchakusunchik wawqillaykuna, puñuchaykusunchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.